Bono ase eproblem egocha korwera, ing'o okoira credit ase ebinto ebi? Osorotie buna Ng'o ogocha Akoko, gwetogia ng'a nere okore gose ogerete gekaba. gose gose na omorageri okorokwa Arati. Another thing, estatement nere chiamisia echiarwa yarenge endito sana. Ng'a Aba batigarete aa gose abatigarete aa. Ing'a ekero baria bachiete State House, mbaisaransiri buna abarai be ecounty gose buna chi MCA, barose chiagenda bagochia koira State House. Mba mbakwana nobororo sana ng'a eye we are just wasting our time kogenda aria koria lunch, koria emegati na goaka chibicha. Abwo nabo batigarete iga Abwo nabo bakwanete, batigarete baria ba baria bachiete So, mbarakwana so barabwo. you cannot really um, otebe gose odismiss estatement ya abanto bachorire, abarai bachorire buna chi MCA chiria chiarenge almost 21, ng'a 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 mbabwate esababu ya ogotagenda. Esababu eyio ya ogotagenda eyio ng'a they were not coordinated speaks volumes ng'a oborai bwa Kisii gose Nyamira mbori mbori bomo mbori amo. So mbagenda basabe ebi bagosaba as long as bataigwanaini igo ekiabeire to nkiarenge riria amagenderero. To my understanding there is no county yabeire allowed within one month koira chidelegation ibere. Kisii iga ere focused naende bono ego ekoba treated na namagoko amaya gose egotaterwa Nobwororo gete. nobwororo gete in a special way ase eng'encho ng'a omwana nare korwa ecommunity otebire nataete oborai. State house is not a place okoimoka rituko rionsi gwateba ng'a ng'a chitariki inche nchiche. Inki gekogera gusii ero mokoigorerwa ebiita within one month chire chidelegation ibere mogokwana the same same things because there's nothing new really totebe simba chiete agasaba getasabetwe na baria batang'anete oba abapoko na abande but bottom line contest eria is a matter of time before etara explode.